Aquí está por escrito la relación, su renombre, la historia. Así lo vinieron a decir, así lo vinieron a sentar en su relato. Así lo vinieron a dibujar en sus códices los ancianos y ancianas, que eran nuestros abuelos, nuestros bisabuelos, nuestros tatarabuelos, nuestros antepasados, y nos lo dejaron a quienes ahora vivimos, a quienes de ellos procedemos. Y nunca se perderá ni olvidará lo que hicieron, lo que asentaron en sus escritos y pinturas y esculturas, su fama, el renombre y recuerdo que de ellos hay, y en los tiempos venideros jamás se perderán ni olvidarán. Siempre lo guardaremos nosotros, los que somos hijos de ellos, hermanos menores, bisnietos, tataranietos, descendientes, sangre y color suyos, lo dirán y lo nombrarán quienes vivan y nazcan, los hijos de los mexicanos. Netzahualcóyotl y Cuicuahuan. Cantos de Netzahualcóyotl. Primer canto. Xochitica o Tontatlatelol. Xochitica o Tontatlatelolua y Nipalnemuan. Cuicatica o Tocotlapalaki y Nemis Tlatipa. Itlatlapana Cuauyotl. Se lo yo. Y Montacuyo Panzanti y Aneri y Enica Tlatipa. Y Titilandia, Cuauyot, a Ignicuyos, a Intepillot. Tocotlapalpoa y Nemis Tlatipa.
Itlatlapana, Cuauhtl, Ocelotl, Inmontacuilopan, Santi Yenemi, Yenica, Tlaltipac. Canto de Nezahualcóyotl. Con flores escribes las cosas, oh, dador de la vida. Con cantos das color, con cantos sombreas a los que han a vivir en la tierra. Después destruirás a águilas y tigres. Solamente en tu pintura vivimos aquí en la tierra. Con tinta negra borrarás lo que fue la hermandad, la comunidad, la nobleza. Tú sombreas a los que han de vivir en la tierra. Después destruirás a águilas y tigres. Solamente en tu pintura vivimos aquí sobre la tierra. Segundo canto. Atlames los ochivos. Atlamis no sochú, atlamis no cuy, y no coyayewa san ni cuanicati, se seligui y apoyawa, osawa ya sochi, san ye oncalacuilo, sacuan, calpi. No acabarán mis flores, no acabarán mis flores. No cesarán mis cantos. Yo, cantor, los elevo. Se reparten, se esparcen, aun cuando las flores se marchitan y amarillecen. Serán llevadas allá, al interior de la casa del ave de plumas de oro. Uno de los cantos más hermosos. El cacha al chihuitl, aunque sea de plata. Ni quitoan ni nexahualcoyot. Acuis obneli nemoa intratipa. Anochipa tlatipa. Sana chica y enica. El cacha al chihuitl no shaman. No tecuatli intlalpani. No quetzal y postec. Anochipa tlatipa. Sana chica, bienvenida. Aunque sea de jade, yo, Nezahualcóyotl, lo pregunto. ¿Acaso de veras se vive con raíz en la tierra? No para siempre en la tierra, solo un poco aquí, aunque sea de jade, se quiebra, aunque sea de oro, se rompe, aunque sea pluma de quetzal, se desgarra, no para siempre en la tierra, solo un poco así. Siguiente canto. Nadie debe perder en la tierra. Ayacuneli y Tlalipa, y Pandemowani Moquecuelowa. Santi Miki y Nocotoa, y Tocmiu, contra el toca Toyono Moquecuelagua Yewat, Tlato Tomayuican, Talí, Tlacuilolpan, Kepnemiati y Panemowani, Yekimate, Yekon Nitoa, y Niki Miki y Masewati, Aya, Aya, Aya Melon Tinemi y Mikan. Nadie en verdad vive en la tierra. El amor de la vida se burla. Solo un sueño perseguido. Oh, amigos nuestros, nuestros corazones confían, pero él en verdad se burla. Conmovidos
gocemos en medio del verdor y las pinturas. Nos hace vivir el dador de la vida. Él sabe, Él determina cómo moriremos los hombres. Nadie de verdad vive en la tierra.